Pamidanda majeng perizinan ring Kabupaten Tabanan sane durung mamargi becik mawasana majeng PAD Kabupaten Tabanan. Perda sane wenten majanten patut kaselehin malih. Parindikan punika kabaosang Ketua Komisi 1 DPRD Tabanan Putu Eka Putra Nur Cahyadi. Putu Eka Putra Nur Cahyadi maosang ring makudang-kudang galah sane sampun lintang, rikalaning DPRD Tabanan nglaksanayang sidak usaha ring Jatiluwih, akeh pamuruk sane kapanggihin mapaiketan sareng kawentenan genah usaha irika. Pangusaha irika nampenin sangkaning genah usahaipun doh saking WBD Jatiluwih, saha sane pinih nampek sareng WBD Jatiluwih taler durung katreptiang. Kawiaktianipun WBD Jatiluwih majanten patut luput saking wangunan liar rumasuk genah usaha, nanging genah usaha wiadin sane tiosan punika taler pinaka panyokong WBD. Putu Eka Putra Nur Cahyadi nuekang, RDTR Kabupaten jagi kabecikang malih nganutin sareng RTRW nomor 11 warsa 2012. Dalam rangka membahas APBD Tabanan 2018 pada akhir tahun ini, kami tampaknya akan lebih fokus dengan peningkatan PD daerah dalam hal peningkatan daripada restribusi daerah, khususnya PAR, di mana dalam hal ini kami melihat, memantau beberapa hal terkait dengan masalah proses perizinan yang ada, khususnya pembangunan-pembangunan yang ada di Tabanan yang belum berizin, yang tentunya belum bisa dimanfaatkan, dimaksimalkan untuk menjadi restribusi daerah. Tabanan sane akeh madue genah wisata sane sampun kasub ring jagate, majanten patut kapidabdabin becik, mangda PAD-ipun taler sayan ageng, sane kaanggen majeng pamargin pawangunan ring Kabupaten Tabanan. Indrawan miwah Putu Ratna, Bali TV.